Komandu Polísia Munisípiu Covalima detein ona membru UPM na'in neen iha sela detensaun relasiona ho kazu omisídiu iha Covalima. Membru polísia na'in neen husi Unidade Polísia Marítima, UPM, ne'ebé atualmente detein iha sela polísia, deskonfia envolve iha kazu omisídiu loron 23 fulan Janeiru tinan 2022, ne'ebé rezulta Julião Amaral ho idade 41 lakon nia vida. Violénsia ne'e akontese mais ou menus tuku 3 madrugada, iha suku Luro, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. Portavós PNTL, Superintendente Xefe Armando Monteiro, ba jornalista sira iha Dili, segunda-feira, loron 24 fulan Janeiru tinan 2022, informa. Polísia foti ona medidas investigasaun ba membru UPM na'in neen ne'ebé daudaun ne'e submete ona iha sela detensaun. Kazu ida mak sai hanesan preokupasaun ba públiku, ne'ebé mak akontese iha dia 23, mais ou menus oras tuku 4 madrugada, iha Suai, ne'ebé mak rezulta ita-nia juventude ida ho identidade ZA, idade 24 anos, ne'ebé mak halo esforsu tomak, Komandu PNTL Munisípiu Covalima hodi hola medidas no halo investigasaun ona ba ita-nia sidadaun na'in neen, ne'ebé mak agora daudaun sei submete hela iha sela detensaun durante 72 horas nia laran. No prosesu ida-ne'e seidauk remata, hotu-hotu akompaña, PNTL transparénsia ba públika, e ao mesmo tempo mós, média mós akompaña direta ba akontesimentu ida-ne'e. Iha tempu ne'ebé mak loloos halo ita-nia komunidade kontente, tanba hotu-hotu partisipa iha atividade ida, inaugurasaun festa ba uma-lisan ida. Maibé rezultadu husi partisipasaun ba serimónia ida-ne'e rezulta ita-nia juventude ida lakon vida no na'in-rua sai vítima. Komandu Jerál PNTL kontinua monitoriza kazu ne'e hodi prosesa tuir lei no autór sira tenke responsabiliza aktu ne'ebé sira komete. Aleinde informa kona-ba kazu omisídiu iha Covalima, Komandu Jerál PNTL mós atualiza situasaun atuál iha terseira semana fulan Janeiru tinan ne'e, ne'ebé rejistu mós kazu neen no insidente tolu. Kazu neen ne'e akontese iha munisípiu Dili, maibé la prejudika estabilidade seguransa nasionál. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.